loiyóre hodún beram baza bikki ói no tákiya, ARU ye 20-30 zon manúic, uththá fuain 20-50 zon borbad diyé, hoódde ARU ye hodún borbad diyé, hoildé. Ek haza hoódde ni maincé bout, gobbúro ókkole hoódde fúnira. Toh ARU ye hodún borbad diyé, manúic índore, fuain índore fisót diyé. Hodún kalar manúic moódde aiccé. Ó manúic ziín moódde aiccé, iín óiye de ki bála ARU lla ham goróinna, internally statement bair goijjé de hítarar fóti asé de manúic. Allah. Internally statement bair goijjé de ARU r asé, ki nam hoó, insafe, Bangladesh sorkarore hoi zero point bái diya bái de, e partor manúic híine uggúa komiti banaiyé mot. Giya dahá zar giyar mazé aiccé, wasta fogar mazé neiliya. Ibá óiye de, ere fiçottí manúic ziín asé, ARU t ham goróya, lekin hoódde ki Rohingya Representative Committee. Bura maincé ham gorédde óile, ham yíane eddin ne eddin nica gaza há, mod há. Bála manúic honnúa tuai dewa nai en hoibá. Tuñí no dekó de óile mui keéngorí tuáñre dahái dim. Tuáñttú deká foribó. Kiyá ham tuñí goríba de. Toi ere ziín muúntu tíaiyé ere, ar dase kemor mazé ziín sorkari Bongolor sorkari levelot ziín manúic zon asé, ítara kessú, ítara iyé ham gorát diyé. Uggúa part muúntu foóñiccá, FDMM, FDMM buli hoiyóre uggúa part maddumá cani kage, híbattú bicí leká zukká goré, íbayé hon, íbar leká zukká híinor zoriya Mok hozon moijjé, Musolman e 4 mac iínor mazé hozon moijjé, hozon baiccé, hozon duk faiyé, folna dosna, iín lekonor zoriya UN or mazé kessú data foóñiccé. Hítara zetót híin ere gorá cúru goijjé, ARU re ar honó mikká lore kene ham, kene no giyé ítara ki. Hali nali ói giyé goijjé zaidi. Ye ítarattú uggúa ki gorá foré? FDMM komiti zibá kúille, híbayé ham yían mozbut gorí gorí tulonor zoriya ítara baáror duniyar maincé FDMM loiyóre hotá bicí hoó. Keppo ókkol ziín baáre kemp maitté de eriya, Bolibazar loiyóre, Busidong loi, Doinor loiyóre ziín kemp maitto, keppo ókkol ziín asé híinore no mata. Kiyá? Zarattú data wagaira kobi kidar zorurot fore, hon moijjé, hon baiccé, UN MUN ziín zorurot fore, híin FDMM ottú direct loi fare. Ucára di no fare. Ucára leká loiyóre só, ekkuare engori di fele, añí tuáñrare barbar hoi de, eilla komiti kúlo, endilla ók, FDMM or dóilla aró 10 ók, en hoi de. Tuáñra no fúno, ya maincé gorí fele. Gorér de híin ó uin manúic. Ya ítara yó manúic ziínore no dhaker híine, íin salu óibolla, ítarare dhakibolla, ítara uggúa kemor mazé abbar kúille, sorkar loi mile. Kúille hoódde íba ki? Rohingya Representative Party buli hoi, komiti buli hoi, hailla foru, 10-12 wa, 28 wa moloi sáb, muúntu headline olla diyé, ARU r hodún, ARU r mazé hodún, fisóttu background hóraf ói giyé de hodún, ARU r mazé al dórim né, bol dórim, atal dórim né, fatal dórim buli hoi, ARU r fún dóijjil de hodún manúic asé. Mane fisóttu dóijjile hoó de diba. Fisóttu dóille ki dóribo? Hañdot dóille aib, fundot dóille aib, théngot dóille aib. Toh e manúic fuain híinore moloi sáb fín muúntu headline hísabe roiyé, esbedar hísabe, híin ze honó mikká táa de, kemor mazé. Manúic híin hoçé hoçé táa de, zibá uggúa keéngorí dahaitam, tuáñra dekíba. Íba RSO r hoggwá boiçókor mazé ibáye